Turi kumwe mu mwanya w'ijambo. Mureke dufashwe n'iri jambo, iri jambo rigira ico riremye ku buzima bwacu, iri jambo rigire amateka rihinduye ku buzima bw'abantu. Wewe uriko uraryumva, wowe ugira ubuntu bwo kuryumva, Yesu agira ikintu aremye, Yesu agira ikintu akoze, Yesu agira ikintu ahinduye. Imana ikumpezagirire, Imana ikugirire neza, Imana ikumpera ibyo ukeneye, Imana ikumpera ibyo wifuza. Biravuga ngo Imana yacu ni Imana itabura icyo imarira abayiteze. Ndabizi neza ko muri aka kanya wowe ufise ico witeze, wowe ufise ico ukeneye ku Mana, Imana irakiguha. Ku ijambo ry'Imana riravuga ngo: "Nimuze mwese kuri je, abarushe n'abaremerewe, ndabaruhura. Munyigire ko kuko ndi umugwaneza." Imana yacu igira neza, Imana yacu iraruhura. Bibiliya iravuga ngo: "Nkunda abankunda, kandi abandondera ubudahumeka bose bazombona." Ndagomba muri aka kanya dufate akanya ko gusenga, dufate akanya ko gusengera igihugu cyacu, dusengere Uburundi, dusengere Abarundi. Murabona bamwe bavuga ngo imvura yataze, ibintu bimeze gutya, abantu bakatura ibintu byo kubabaza abantu, byo kubabaza imitima y'abantu. Ariko biriya ngo: "Mubwire abantu ibyururutse imitima, muvuganire n'abantu ibyururutse imitima, mubwire abantu ibyururutse imitima, mubwire abantu ibiruhura." Turagomba kuvuga ibinyuranye n'ibyo abantu benshi bariko baravuga. Abantu benshi bariko baravuga ngo karabaye, turapfuye. Ariko biravuga ngo mubwire abantu ko intambara zabo zibangurukanye. Hari ibintu tugomba kubangurukanya, hari ibintu tugomba gucecekesha, hari amajambo y'umwanzi tugomba gucecekesha, hari imigambi y'abadayimoni tugomba gucecekesha. Muri aka kanya ndagomba ngo umfashe gusangiza abandi iyi jambo. Fasha gusangiza abantu batari bake iyi message, fasha gusangiza abantu batari bake iri jambo. Tugomba guhindura ibintu, hari ibintu tugomba guhindura, hari ibintu tugomba gucecekesha. Ngo nta mvura, ngo karabaye, turapfuye. Akanwa kacu nako kurema. Bibiliya iravuga ngo Yosefu abwira umwami wa Egiputa ngo: "Genza gutya, gira gutya, ibintu bizogenda neza." Natwe turagomba guhindura ibintu, nubwo abantu baba bavuga ngo karabaye, tugiye gupfa, hagiye kuba inzara kubw'uruzuba, kubw'ibibazo tubona, imvura yanse. Tugomba kwatura ibinyuranye n'ibyo abantu batandukanye bariko baratura. Turagomba ko imvura igwa ku bwinshi, ku rugezo rukwiriye, abantu barime, abantu bakora ibikorwa, abantu batera imbere hirya no hino mu gihugu, abantu batera imbere. Ndagomba ngo tugire ibintu duhinduye muri iki gihugu. Imvura tubona ko itariko iragwa ku rugezo rwiza, dutegeke ibintu bigende neza. Aleluya! Biravuga ngo nimwasengera igihugu canyu kikaba amahoro, namwe muzoba amahoro. Igihugu nicagira imvura, mukarima, mukimbura, muzororanirwa, muzogubwa neza. We turiko turasangira ijambo, fasha uripartage, fasha urisangiza abandi, sangiza abantu batari bakeya. Turagomba gusengera igihugu kibemwo ubutunzi, kibemwo amahoro, kibemwo ibintu vyiza, ubutunzi busesekare, ibintu bigende neza. Haleluya! Turagomba ko hari ibintu bihinduka muri iki gihugu cyacu. Turagomba ko inzara iceceka, turagomba ko ibibazo abantu babona biceceka, turagomba ko ibyo abantu babona umenga ntibishoboka bihinduka. Haleluya, haleluya! Habe igihe cyo kwimbura, habe igihe cy'umwimbu umusesekara. Ndagomba ngo muri aka kanya dufate umwanya udasanzwe wo gusengera igihugu, ubutunzi bw'igihugu tubusengere, ubutunzi bw'igihugu bugwire, ibintu by'igihugu bigwire, amafaranga y'igihugu agira agaciro, amadovize abe menshi, ifaranga ryacu rizamuke rigere ku gasongero. Reka ndababwire bene data, isi ntishobora guhinduka, igihugu ntigishobora guhinduka hatagize abagabo n'abagore bahaguruka bagafata decision zo gukora cyane, kwitanga cyane. Hagira abantu bahaguruka, hagira intwari zihaguruka, hagira abantu buzuye umutima wo gukunda igihugu cyacu cy'u Burundi. Tugisengere, tugisenge. Apana kuvuga igihugu cyawe nabi, igihugu cyaguhetse, igihugu cyakuvyaye, igihugu cyakwigishije, igihugu cyagufashije, ukivuge neza, ugisengere. Aleluya! Ugisengere kigubwe neza, kuko nubwo wokivuga nabi, nta musozi n'umwe uzokwimuka ku gihugu cacu. Igihugu cacu kizoguma ari Uburundi. Nta bandi bo kugiteza imbere, nta bandi bo kugisengera, nta bandi bo gutuma Uburundi buzamuka bukagera kure. Ni iki cyatumye Ubushinwa butera imbere? Ni iki cyatumye za Singapuru zitera imbere? Nuko hahagurutse abantu, hahagurutse amarema y'abantu bafise umutima w'Imana muri bo, bafise umutima wo gukunda igihugu cyabo, bakagikorera bumva ko bariko barikorera. Igihe cyose uzoba uri mu kazi, uriko urakora akazi runaka, ukumva yuko uriko urateza imbere shobuja, atari wowe uriko uriteza imbere, ntibishoboka, ntibikunda ko iyo sosiyete ishobora gutera imbere, ko icyo kintu gishobora gutera imbere. Ntabwo nawe ngo ndiko ndateza imbere bariya, wumve ngo ndiko nditeza imbere jewe. Haleluya! Imana ibagirire neza, Imana ibamfashirize. Si coma iri jambo rigashikira, rikagira umuntu rishikiriye, wumve ko dukeneye gutera intambuko, dukeneye gutera imbere. Wumve ko imiryango yawe ikwiye gutera imbere, wumve ko urugo rwawe rukwiye gutera imbere, wumve yuko uwo mubanyi wawe ateye imbere ariwe uzoba uteye imbere, wumve yuko uyo muntu mwiganye aronse akazi nawe uzoba uteye imbere, wumve yuko uyo mwene se agize ahantu agera nawe uzoba ugize ahantu ugera. Haleluya! Ikintu gishobora gutuma ibintu bihinduka, ikintu gishobora gutuma amateka ahinduka, gukunda igihugu. Abantu bakwiye kumva inyigisho zo gukunda igihugu cyabo. Dusengere Uburundi butere imbere, dusengere igihugu cyacu gitere imbere, dusengere ibindi Afurika itere imbere. Nta kindi kizotuma umugabane wacu wa Afurika utera imbere, nta kindi kizotuma igihugu cyacu gitera imbere, nuko hazohaguruka abagabo n'abagore, abasore n'abahungu bakunze umugabane wabo. Cyatumye Amerika itera imbere nuko hahagurutse abantu. Haleluya! Nimba iri jambo ririko riragufasha, mwene data, risangiza abandi, gira umuntu urihereje. Imana ikugirire neza, Imana ikumfashirize. Ni kizotuma imiryango yacu itera imbere? Nuko dukura amaboko mu muzu, tugakora, kandi tugakora tubikunze. Gukunda ibikorwa, gukunda akazi, gukunda. Bibiliya iravuga ngo Isaka abwira Esawu, aramubwira ngo inkota yawe niyo izokubeshaho, inkota yawe niyo izogutunga. Iyi ngabire, icyo Imana yaguhaye nicyo kizogutunga. Ubundi hari icyo Imana yashyize muri wewe, hari icyo Imana yaguhaye, hari impano Imana yaguhaye, hari icyo Imana yaguteretsemo. Icyo nicyo kizotuma utera imbere. Haleluya! Niwakomeza kurera amaboko, niwakomeza gufunga amaboko, nta kintu na kimwe uzogerako, nta terambere na rimwe uzoshikako, nta mugabane n'umwe uzotera imbere hadahagurutse abantu bakore, nta rugo na rumwe ruzotera imbere hadahagurutse abantu bakore. Uzobaze ba Bill Gates, uzobaze ba Elon Musk, uzobaze abantu bose bakomeye, ba Jeff Bezos, abagabo bakomeye ku isi bari ku busongero bw'isi, nuko bahagurutse bagakora. Muhaguruke dukore, muze duhaguruke dukore, muze duhaguruke duteze imbere imiryango yacu, muze duhaguruke duteze imbere ibihugu byacu, muze duhaguruke duteze imbere amafamiye yacu. Hari umuntu agomba gutera imbere, hari umuntu ugomba ngo dusenge atere imbere, igihugu tugisengere gitere imbere, dusengere ubutaka bwacu butere imbere, dusengere igihugu cyacu gitere imbere, dusengere intara zacu zitere imbere. Ibiri mu butaka, hari ubutunzi buri mu butaka, hari ibintu binyegeje mu butaka, hari ibintu bitaboneka. Imana iragomba kuguhishurira, iragomba kukwiyereka. Haleluya! Ubutunzi bwacu buteze imbere twebwe, ibintu biri mu ibintu Imana yaduhaye biduteze imbere, ibi biri mu gihugu cyacu biduteze imbere. Nta kindi kizotuma igihugu gitera imbere hadahagurutse abantu, hadahagurutse ihanga, hadahagurutse ubwoko, hadahagurutse abagabo, hadahagurutse abagore, hadahagurutse ishanga, tugasenga, dusengera ibihugu byacu, dusengera intara zacu, dusengera bene wacu. Biravuga ngo Nehemiya yumva amakuru mabi avuga yuko igihugu kiwabo cyabaye imisaka. Aravuga ngo ntibishoboka, sinshobora kubyemera, sinshobora kubyemera, sinshobora kwemera ko igihugu cy'iwacu kiguma ari umusaka kandi Imana yaranshize aha hantu. Birivuga ngo afata umwanya wo kwiyumvira icyo yokora, afata umwanya wo gusenga, afata umwanya wo kuririra Imana, afata umwanya wo gutakira Imana, afata umwanya wo kwinginga Imana kugira ngo Imana igire ikintu ikoze, Imana igira ikintu ihinduye. Rero mwene data, kugira ngo ibintu bihinduke, kugira ngo ubuzima buhinduke bw'abantu, kugira ngo imibereho y'abantu ihinduke, ni uko uhaguruka, ni uko tuzohaguruka, ni uko twemera tukitanga, tukemera ko hari ibintu bitariko biragenda neza, tugahaguruka tugakora. Muhaguruke dukore, duteze imbere imiryango yacu, duteze imbere Uburundi bwacu, duteze imbere Afurika yacu. Teza imbere intara yawe, ugira icyo wokora. Abandi Imana yabahaye ubwenge, abandi Imana yabahaye kwiga, ariko abantu benshi bapfiriye mu bintu bidasobanutse, bapfiriye mu bukene, kandi Imana nta kintu yabiye, Imana ntacyo itabahaye, Imana ntacyo itakoze, Imana ntacyo yatwimye, Imana yaduhaye byose. Ariko abantu baraje bazinga amaboko, abantu baricara. Nitutahaguruka ngo dukore, nitutahaguruka ngo twitange rwose, tuzoguma turi mu bibazo, tuzoguma turaba abandi, tuzoguma turaba ibindi bihugu. Abandi baradukiranye ngo kuja muri Amerika, hari abantu bagiye muri Amerika n'ubu bagikenye, hari abantu bagiye i Burayi n'ubu bagikenye, ntibarashikako. Haleluya! Imana rero ikugirire neza. Turagomba gusenga Imana, turagomba twinginga Imana, ndagomba dufata akanya ko gusenga, dufata akanya ko kuririra Imana. Mana, gira icyo ukoze kuri ubu butaka, gira icyo ukoze kuri iki gihugu cacu, gira icyo ukoze kuri ubu Burundi bwacu, gira icyo ukoze kuri izi ntara zacu, abantu bakiri inyuma y'abandi, abantu bashyizwe inyuma y'abandi. Numvise ikintu kimbabaza cyane mu minsi yeze. Nagiye ahantu, haza umuntu aza kudusaba, kandi ukura muri umuntu akomeye, ni umuntu afise amaboko, ni umuntu afise amaguru, ni umuntu afise n'ubwenge. Aza kudusaba ngo tumuhe amafaranga. Avuga ikintu cambabaje cyane, aravuga ngo jewe ngo ni mu mutoga kwe kudusaba. Aravuga ngo jewe ngo sindi umuntu. Sabwe tumuza kubera ko utari umuntu? Ngo jewe ngo sindi umuntu, ngo sindi Umuhutu, ngo sindi Umututsi, ngo ndi Umutwa. Umutwa ni umuntu. Hari Abatwa bariko barakora, n'Abatwa bakina n'abanakibaho. Ivyo by'amoko byararangiye. Kuvuga ngo jewe ngo sindi umuntu, amateka akagushira inyuma, karande zikagushira inyuma, aho wakuriye akagushira, ngo jewe ngo sindi umuntu. No, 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 no! Uri umuntu, uri umuntu. Imana niyo yagushizeho, ko wararemwe ukaremwa mu ishusho y'Imana. Uri umuntu, uri icaremwe c'Imana, muri we hatemberamwo amaraso y'Imana. Kubera ko wisuzugura ukishira inyuma? Haleluya! Ngo Abanyafurika ngo turi abantu b'inyuma y'abandi. Nitwishira inyuma y'abandi, tuzoba inyuma y'abandi. Bibiliya iravuga ngo Imana ibwira Abisirayeli ngo ibyo mwivugiye n'akanwa kanyu nibyo bizobabako. Iyo turagomba twature ibinyuranye n'ibyo abandi batuye, twature ibintu byiza. Ndagomba gusengera imvura, dusengera imvura, dusengera imvura, tubwire Imana ngo: "Mana, duhe imvura, duhe imvura, duhe imvura mu gihe cyayo, duhezagize imvura." Turagomba ko imvura igwa, turagomba ngo imvura igwire igihe. Haleluya! Imana ikugirire neza, Imana ikunshoboreze, Imana ikunzamurire, Imana ikuduze ku rundi rugezo, ku yindi ngazi, mu bundi bwiza, mu yandi mavuta, mu rindi yerekwa. Yesu akugirire neza, mwene data. Imana igushoboze. Ngiye kugusengera, ariko ikintu kumbure muri we nabona kimeze nk'imvura yataze. Ushobora kuvuga ngo iki kintu caranze, ikintu carananiranye. Turagomba kubwira Imana ngo: "Mana, gira icyo ukoze ku buzima bw'ibi bintu bidashoboka." Ibyo abantu bavuga ngo ntibishoboka, ngo nta mvura tubona, tugiye kwinjira mu kwezi kw'icumi tutabona imvura. Turagomba twature iri joro imvura igwe, twature muri iyi ndwi imvura igwe, twature imvura igwe ku bwinshi, twature ibintu bikomeye, twature ibintu vyiza. Imana ibagirire neza. Ndagomba ngo twature, twature. Umuntu wese ahari, wowe turi kumwe, fasha upartage iyi message, fasha upartage iyi link, twature. Umuntu wese yature, umuntu wese ahari yature. Turavuga ngo: "Mana, turakeneye kwimvura igwa, turakeneye kwimvura igwa mu gihe cyayo, kwimvura igwira igihe cyayo, izuba ryakira igihe cyayo, abantu barime, abantu bimbure, abantu batere imbere, abantu ibintu bigende neza, igihugu kibemo ubutunzi, igihugu kibemo umusesekara." Imana iguhezagire aho turi kumwe, Imana iguhezagire uriko urapartage iyi link. Nawe we uje ushitse ku murongo we, welcome, karibu sana. Ingo fasha upartage iyi message. Turagomba kwatura ibintu byiza, turagomba kwatura ibintu byiza, turagomba kwatura ibintu bikomeye, turagomba kwatura ibintu bidasanzwe, turagomba kwatura ibintu by'umugisha. Semene haleluya! Turagomba kwatura, turagomba kwatura, twatura ibikomeye. Haleluya, haleluya! Imana ishimwe cyane. Regide Samukeza aravuze ngo twebwe irahise. Amen, amen, haleluya! Zamura icubahiro c'Umwami Imana, fasha utere haleluya. Egide Samukiza ari habiri kiragwa. Turagomba igwe, igwe, isubire igwe. Turagomba gutegeka mu izina rya Yesu. Turafise akanwa ko kurema. Turagomba ngo imvura igwe, apana ya mvura igwa isenyura amazu, ya mvura igwa yica abantu, imvura igwa itosisi imeze ibiri ivyimburwa. Lobashekosi, turagomba kwatura yo ngo muvuge ibyururutse imitima, muvuge, mubwire abantu ko intambara zibangurukana. Nawe ushobora kuba kuri we ku buzima bwawe hari imvura yataze itakigwa mu buryo bw'ibifadika, mu buryo bw'ibigenda, mu buryo bw'ibintu bizima, hakaba hari ibintu byataze. Turagomba kwatura aloboshekosiyada, imvura igwe, imvura igwe mu muryango wawe, imvura igwe mu bana bawe, imvura igwe muri bene wanyu, imvura igwe mu muryango wawe. Imana ikugirire neza, Imana ikushoboreze. Turagomba kumva mu ntara zose zigize igihugu cy'u Burundi imvura iriko iragwa, zose zigize Uburundi imvura iriko iragwa, muri Afurika hose imvura igwe, n'ahandi mengane mu butayu, mengane muri desert, imvura igwe. Amen. Imvura y'umugisha, imvura iherekejwe n'umugisha. Ibintu byose byabaye bloqué ku gihugu cyacu cy'u Burundi turavyuguruje. Ibintu byose byabaye bloqué ku Barundi n'Abarundi turavyuguruje. Ikintu cyose cyapfuye turacuguruje. Ikintu cyose kidashoboka turacuguruje. Ikintu cyose cyanse turacuguruje. Turahinduza amateka, turahinduza ubuzima, ibintu bihinduke mu izina rya Yesu Kristo. Mana, turasenga kubw'igihugu cyacu, turasenga kubw'Uburundi, turasenga kubw'igihugu cyacu cy'Uburundi. Gira ibintu ukoze, gira ibintu uremye, gira ibintu uhinduye, gira ibintu wubatse, gira amateka mashasha ushizeho. Mana, turaguhamagaye, uri Imana yaduhamagaye. Uvuze ngo akanwa k'abana b'Imana kararema, akanwa k'abakiranutsi turarema. Turavuze ngo imvura roba fera bondezaga, imvura, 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 imvura isendanishe mu Kirundo, Ingozi, Igitega, Ibujumbura, Imuyinga, Karusi, Cibitoki, Bubanza, Rutana, Mwaro, Muramvya, Makamba, Rumonge, imvura mu gihugu cyose cy'u Burundi. Ma turakeneye kubona imvura iriko iragwa, turakeneye kubona imvura iriko iragwa, turakeneye kubona imvura iriko iragwa, turakeneye kubona abantu bariko baratera imbere, turakeneye kubona abantu bariko baragwira, turakeneye kubona umusesekara, turakeneye kubona ibintu vyiza, turakeneye kubona ibintu vyiza, turakeneye kubona amasezerano mashasha, turakeneye kubona ubuzima bushasha, turakeneye kubona impinduka. Mana, hindura ibintu. Mana, gwisha imvura mu gisagara ca Bujumbura, gwisha imvura muri Bujumbura rirare, gwisha imvura, gwisha imvura Karusi, gwisha imvura Imuyinga, gwisha imvura ahantu hose Kayanza, gwisha imvura, gwisha imvura Irutana, gwisha imvura ahantu hose mu maprovensi yose y'Uburundi, gwisha imvura, imvura nziza, abantu barime, abantu bimbure. Mana, turahezagiye Burundi. Mana, turasuzutse umugisha i Burundi. Mana, gira ikintu ukoze, ni wowe ubirema ukabikomeza. Mana, turahinduje amateka. Mana, turahinduje amateka y'igihugu cyacu, turahinduje amateka y'igihugu cyacu, turagikuye ku murongo w'inyuma, turagishize ku murongo w'imbere. Mana, n'igiharugwe mu bihugu by'imbere bitunze, n'igiharugwe mu bihugu by'imbere biteye imbere. Mana, abantu bari banyarucari, abantu bafata ibintu bidafatika, abantu bakora ibintu bidakoreka. Mana, hezagira Abarundi. Mana, hezagira Uburundi. Mana, hezagira abantu. Mana, duza abantu mu buryo bw'amafaranga. Oh haleluya. Mana, duza abantu bawe. Mana, duza abantu bawe, duza abantu bawe. Mana, zamura ibintu. Turasabye ibintu bihinduke. Turasengeye abarongoye Burundi, turasengeye perezida, turasengeye icegera ciwe, turasengeye minisitiri wa mbere, turasengeye abashikiranganji, turasengeye abadepite, turasengeye abantu bose. Mana, abafata ingingo, abafise autorité. Mana, mw'izina rya Yesu turabasabye ubwenge, turasabye imbaraga, imbaraga zihindura ibintu, imbaraga zihindura amateka, imbaraga zihindura ibintu mu gihugu cacu. Mana, turahindutse ibintu rande paraboshe kosia, turavugishijwe hejuru y'igihugu cacu. Mana, turasenze kugira ngo ibintu bimeze nk'amagufa yumye bihinduke bisha, bihinduke bizima. Mana, mu izina rya Yesu turahezagira kino gihugu, turacatura kumugisha. Wavuze ngo akanwa kanyu kazorema, turaremye ibintu. Ma ro sanda paria zalaforia. Haleluya. Hezagira uyu muntu mwa, hezagira uyu muntu ariko arumviriza iri jambo, hezagira uyu muntu ariko arumviriza iri jambo. Reka iri jambo rihindura amateka y'ubuzima bwiwe, reka iri jambo rihindura amateka y'ubugingo bwiwe, reka iri jambo rihindukiza ubuzima bwiwe, reka iri jambo rihindukiza imibereho yiwe. Mana, ndasenga ngo ibintu bihinduke. Mana, ndasenga ngo ubuzima buhinduke. Mana, ndasenga ngo abantu bari barwaye indwara zari zarananiranye, zaranse gukira, bakize, bagirire neza. Bari bafise amadeni akomeye, babarihire. Abari bafise ibibazo bikomeye, ubishurire. Mana, mu izina rya Yesu, ni wowe uhindura ibintu bigahinduka, ni wowe uhindura amateka agahinduka. Iyo uvuze ngo baho, umwana w'umuntu abaho. Ndavuze ngo girira neza aba bantu bariko baratwumviriza. Umuntu wese azokumviriza iyi message, hari ibintu bimeze nk'imvura yataze, Mana, bize bihinduke. Ro shandariyaga. Turasengera abantu, Mana, abari mu bitaro bitandukanye, abari hirya no hino, abafise ingorane zitandukanye. Mana, kemura ibibazo byabo. Mana, kemura ingorane zabo. Mana, girira neza ubwoko bwabo. Imana iguhezagire uri kubaparitaje iyi message. Imana iguhezagire, Imana ikumpere ico wasabye, Imana ikumpere ico ukeneye. Randa payi falasofadaza. Mana, mu izina rya Yesu Kristo, Mana, turagushima. Witeka Mana nyiribihe, Imana ikugirire neza. Wewe uri kurumva iyi message nka message yawe, Imana ikugirire neza, Imana ikumere umugisha, Imana igwishe imvura y'umugisha, Imana igwishe imvura y'ibyiza. Habwa ibyawe, habwa amasezerano yawe, habwa ibyo wasengeye, habwa ibyo wasabye, habwa ibintu wari urondereye igihe kirekire, habwa ibintu wari usabye igihe kirekire. Byose yawe yari yabaye bloqué, ndayikinguye mu izina rya Yesu. Nimba wari umukobwa byari byanase ko wubaka, Imana iguhuze n'umuntu wawe, Imana iguhuze n'umugisha wawe, Imana iguhuze n'inyishu yawe, Imana iguhuze n'igisubizo cawe, Imana ikugirire neza. Oh haleluya! Wakire mu izina rya Yesu, wakire ibyawe, wakire amasezerano yawe, wakire umugisha wawe, wakire ibiboneka, wakire ibigaragara, wakire ibifatika. Imana ikumpere, Imana ikumpere bya bindi we. Yo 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 yo! Sinzi ikintu ushaka, sinzi ikintu kiri ku mutima wawe, ariko Imana irakizi. Imana irakizi kurenza uko abantu bakizi. Hari ikintu wabwiye mwene wanyu ntiyagishobora, hari ikintu wabwiye inshuti yawe ntiyagishobora, hari ikintu wabwiye umugenzi ntiyagishobora, hari ikintu wabwiye mama wawe ntiyagishobora, hari ikintu wabwiye babandi ntibagishobora. Haleluya! Muri ibyo yavuze ngo hari abashaka ibisubizo mu bakomeye b'isi, ariko nabo bifashe ku matama. Imiryango mpuzamahanga yabuze ibisubizo, abaganga nabo bashobora gushaka ibisubizo bakabibura. Yesu niwe abaruta, Yesu niwe aruta abaganga bose, Yesu niwe aruta abanyabwenge bose. Imana ikugirire neza, Imana ikumere igisubizo cy'ubuzima bwawe, Imana ikumere igisubizo wasengeye mwene data, Imana ikumpezagirire muri aka kanya, Imana ikumpere inyishu, Imana ikumpere imvura, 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 imvura. Ndagomba kumva imvura iriko iragwa hirya no hino, ndagomba kumva imvura iriko iragwa hirya no hino. Twature, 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 ature ibyiza, ature imvura. Ndumva mfise umubabaro kuko imvura itariko iragwa ku rugero rwiza. Twature imvura igwe hose, twumva amatangazo meza ko imvura iriko iragwa hose. Imana ibagirire neza, Imana ibahezagire. Ryari iri jambo, mwene data, ryo kukubwira ngo atura ibyiza. Wowe uzokumva message ejo, hirya y'ejo, ryari, gume watura ibyiza, gume watura ibyiza, gume watura ibifatika. Imana ikumpezagirire, Imana ikugirire neza, Imana iguhice umutima wawe wifuza. Mwari kumwe na mwene so Evangelist.